Fakaʻapaʻapa atu kāiga, mālō pē siʻakotou kātaki. Bonsoir à tous, je suis ravie de vous retrouver dans ce nouveau numéro de Talanoa qui vous invite en cette fin de semaine à découvrir quelques témoignages de nos habitants qui ont souhaité monter leur petite entreprise par le biais du microcrédit proposé par l'ADIE, l'Association pour le droit à l'initiative économique. Et pour en parler, nous accueillons sur notre plateau ce soir Monsieur Holoia Soane, installé dans le village de Halalo, au sud de Uvea, un des petits entrepreneurs qui a accepté de témoigner pour l'ADIE, qui fêtera donc ses 10 ans dʻactivité à Wallis et Futuna le 26 mars prochain. Nous le retrouverons un peu plus tard, juste après cette rubrique de Talanoa consacrée au patrimoine de Futuna, réalisée par Apolosio Titilaiki et Tamolevai Maituku. ʻI te Feliaono leva ʻaenī kāiga ʻe fakaʻosi atu ai leva ia te Talanoa ki te ʻuhiga mo te maʻuhiga ʻo te kautahi ʻaenī ko te ADIE ʻi ʻUvea nei pea mo Futuna. ʻE au fakamanatu atu ko te ʻaho 26 ʻo Malesio ka hoko mai, ʻe kātoa atu leva ki ai ia te taʻu 10 ʻo te haʻele ʻo te kautahi ʻaenī. ʻAenī lā neʻe fakaafe mai ʻi te afiafi ʻaenī ia te tagata ʻaenī ko Soane Holoia mai Halalo, ʻe kau ia ki te hahaʻi laga gāue neʻe maʻu tokoni foki mai te kautahi ʻaenī. Kaʻe muʻa pē ʻanai ʻo te fakatahi palalau pea mo ia kāiga, ʻe tou ʻuluaki mamata age pē muʻa ki he kumi logo ʻa Apolosio Titilaiki mai Futuna ʻo ʻuhiga pea mo te kava neʻe tokoni gāue ki ai ia Tamolevai Maituku, ko ʻena ʻona fakamatala. Kāiga ʻe mamata mai ʻi le ʻaso nei, fakaʻapaʻapa atu, mālō lakotou kātaki. ʻE kotou tio mai foki ki lenei tuʻu atu ʻaʻaku ti mo lenei ia taina Savio Tuiseka, ko lenei ia le koloa memulila ʻa le kava ka tou masau ki ai ʻi le ʻaso nei, ti ʻe tou nofo nei ʻi Ameneʻuli. Kaʻe ko le faigamālie lenei ke tou masau ai ti mo le potu lenei ʻo Savio Tuiseka, ki lenei ia le lakau la kāiga, talie matala mai, ko le lakau la se gato fua ʻi Alofi ʻe maʻuli mālie ai, kaʻe toe maʻuli mālie pē foki ʻi lenei fenua lasi ʻo tatou la. Savio, fakamālō atu muʻa, mālō le noga ʻo lau kātaki ti mo le tali mālie foki ʻo le kaku mai ia Talanoa ki lenei ia le faigasaga ʻaʻau. Io, mālō Apolo, lau kātaki pē foki mo le fakatatae mai pē foki ʻi lenei ʻaso. Savio, ko lenei foki ʻe taga ko le lakau la ʻe kua fakamaʻoki loa au ʻi lenei ʻaso la ti mo le fenua ʻe aga mai ʻi lenei ia le temi la. Taga ko le lakau la se gato fua ʻi Alofi maʻuli ai, kaʻe toe maʻuli mālie faʻi fenua lasi nei. ʻEi, Apolo, ko le lakau lenei, ʻe pati faʻi tatou ko Alofi la ko lia ʻe no maʻuli faʻaʻoki Alofi ʻo ʻomai kava mei hela kaʻe se tō faʻi lenei. Kaʻe maʻuli mālie faʻi fenua lasi lenei tatou. Ko lenei ko gane ʻe tatuʻu ia la ko Ameneʻuli loa ia. Gane loa lenei ʻe igoa loa ai ko Ameneʻuli. ʻE tupu loa ʻo tō lakau la lenei ko gane la, ko gane la ko ia maʻuli mālie ia lakau la ia ai. ʻEi Apolo, ʻe maʻuli mālie ia ia neʻe tio faʻi ia koe. Tio faʻi koe ki lenei liʻu ʻe sali mai la ʻe mokomoko maʻu faʻi ia ʻe fuli ʻi le ʻao mo pouli. Ko lenei fakaili ʻaʻau ʻe tō saʻele lenei, lenei ko maʻuli la Savio ko se fakaili mei fea? Ko fakaili lenei Apolo, ko fakaili masani faʻi lenei tatou. Ka neʻe tausi mai faʻi matou mo le kava foʻou lenei tio ko memulila. Fakaili mei Sigave, ko ia lenei kua sosolo ai faʻi ʻa lenei lona tō e matou. Ala taina ko koe la koe kei muli fua. Ka kua nofo koe la kua siʻago koe patiʻi e siga neʻe fatasi. Mālie noa ʻe Apolo. Ko neʻe lena, ʻe vei la ko lia faʻi foki fia maʻuli la. ʻE tonu faʻi ke au ʻo tō lenei lakau la neʻe matala faʻi ki tokoe. Masau faʻi tatou ki le agaʻifenua ko lenei ʻe tuʻu memuli. Na ka le ʻai ia ia, ti se faʻi se totoʻoga mo se agaʻifenua. ʻE mafai Savio ke fakamatala fakatoetoe mai muʻa pe ko koe la ko ia, ke gaʻoi, ke aga ʻo gaʻoi no fafalaʻaki faʻi ia lakau la, pe ʻi ai se temi gaʻoi ʻo lakau la ke mumuli ki ai. Io, mālō Apolo, ko lakau lenei, ʻe tonu faʻi ke matala kia tatou. Ko la tupuʻaga ʻo tatou mei muʻa la, ʻe ʻi ai faʻi lona temi gaʻoi mo ʻona masina. Kaʻe ʻi ai ia ʻi le ʻaso, ʻo ʻona ʻaso ke tō ai lakau la. Ko lenei la faʻi la, ko lenei le ulu kava ʻaʻau ʻe tuʻu memuli la, Savio, ko fasiga kava fuli ia la ʻe maʻu e tatou ʻi lenei la, lenei fuli toko ia la, pe ko se fasiga kava ʻe tasi? Fasiga kava fuli nei Apolo nei ia la tatou Futuna nei la, ʻa lenei tuʻu fuli lenei. Ko le fakaili lenei ʻaʻau la, ko le fakaili la mei Siganea, pe ko le fakaili faʻi ʻaʻau na aga koe ʻo maʻu faʻi lenei faʻi lau fai moʻu saʻele ʻi nei Ganea? Ko fakaili lenei Apolo ʻe matala faʻi nei ia se taina ko puli atu ni fakafelavei mai mo potu ʻaku la. Ko fakaili la na maʻua ʻo mei Sigave, ka na fai faʻi foki e mei muʻa, fanoano ke puli. Koia lia ʻoku loto ai ki te fai ʻaia naʻa fai ake loku puli ia ʻalenī ʻe kava tāfito ʻuli tātou ʻi Futuna nei. ʻE tupu lea Savio lau aga ʻomai ia le lakau loto ʻi lenei ganeʻa le tafa ʻo lenei liu ʻala. Lagi ʻe tio fai koe Apolo. ʻE tio koe Apolo. ʻE tō au lenei la nei ko gatoʻaga nei ʻo ganeʻa mokomoko. Neʻe ʻiloʻi nei tātou ko lakau lenei ke tō la si ganeʻa ʻe laʻa ti mokomoko. Neʻe ʻi ai foki ʻi te temi ʻe ʻiloʻi nei tātou tau laʻa. Feala foki ke vela kava la ia. Kaʻe malie liu ʻala ia ʻe mokomoko faʻi neʻe sali faʻi lakaga fuli. Te maʻuli malie. Savio, fakaʻokiʻoki mai ko lenei ia le lakau la ʻe maʻu ai sou maʻuli foki mei ai? ʻEio Apolo, ʻe maʻu ai maʻuli ai neʻe ʻi ai foki ʻi kāiga, ʻe ʻi ai fasiga totoʻoga ʻe feala ke soko kia latou, ti feala ke fakakaku mai ki potu ʻaku la. ʻO totogi mai kiate au, kaʻe au ʻo ʻavatu ʻa lakau la ke ʻavatu ke fai ai ia na fasiga totoʻoga ʻe loto latou ki ai. Ti se gato foki kāiga le maʻuli fua kava la ʻi lenei ganeʻa ʻe tou nofo ai ʻi ʻaluga, kaʻe toe maʻuli faʻi foki mo kava la ʻi tafa faʻi ʻo lenei kāiga ʻo Savio Tuiseka la. ʻIo. Malie la tio faʻi koulua Apolo, ko lenei lona tuʻu la. Ko lenei faʻi maʻuli faʻi foki ʻi tai nei. Neʻe ko faʻi fakatau aga faʻi pela laʻa manioka la. Tou saʻele faʻi ʻe lenei fua. So kava teala fua mo kava ʻuli la foki. Ko kava teala mo kava ʻuli la, maʻuli faʻi ganeʻa fufuli. ʻE au foki, ko lenei foki te sia kava foki tio loku faʻi poloteʻi koe ʻi lenei lou fale la. Tio ʻoku sana ke fai ʻe ua ni kava ko neʻe ʻaeni poloteʻi nei ko neʻe fateiteu fale faʻi. Savio, ta fakaʻoki ti ʻe ʻi ai sau fakaʻamu ʻi lenei tau tupu la ʻo ʻuhiga mo le lakau lenei? ʻIo, mālō Apolo, ʻe ko fakaʻamu faʻi feala ke tuku atu ki tau tupu lenei koe muli mai. Kātaki ʻo tō lakau nei, neʻe ko le lakau lenei ko lakau maʻuʻiga ʻaia. Neʻe ko le agaʻifenua lalo lenei, mo kapau tou pati ke tou tataʻofi le agaʻifenua. Mālō Savio. Savio, fakamālō atu ki le noga ʻo tali malie ʻo lenei ia le felāveʻi ʻa tāua ti mo le kāiga ʻe mamata mai ʻi lakaga nei. Kāiga, kua ʻoki atu ʻa lenei temi felāveʻi neʻe fakasoko ki lenei taina Savio Tuiseka. Fakamālō atu kia koutou ki le noga ʻo le fia mamata mai. Ko le lakau lenei ʻe faʻi pē ni tuku atu lenei taina. Tau tupu ʻo temi nei tuku la le momoe. Kaʻe kātaki ʻo tō la kava ʻo ʻave ki nei ganeʻa vaevae liu ʻo tātou ʻi ʻaluga la ʻo tō te tau faʻi lona maʻuli fenua lasi nei, ti moli lona maʻuli mei le motu tātou ʻi Alofi, kua mātou ʻalofa atu. Fakafetaʻi pē ki te kumi logo neʻe fakahoko e te tuʻaga ʻaneʻani ko Apolosio Titilaki. ʻE toe hūfaga ake atu pē ia te ʻu fakaʻapaʻapa ki siʻi koutou ko te kāiga mamata mai, mālō siʻakotou kātaki. Koia ʻi te afiafi nei neʻe fakaafeʻi mai ai siʻi tagata ʻaeni ko Soane Holoia mai Halalo, ke haʻu pē ʻo palapalalau atu ʻo ʻuhiga pea mo he laga gāue neʻe fakaʻamu ki ai, ʻaki ia te ʻu tokoni ʻa te kautahi ʻaeni ko te ADIE. Soane Holoia, mālō siʻou lelei pē ʻi te ʻaho nei pea mo te ʻofa mai foki ki te fakaafe neʻe fai atu. ʻIo foki, mālō Kasoagali siʻi maʻu mālōlō pē ʻi te ʻaho nei mo siʻi fakakātaki pē ʻi te ʻaho nei ʻo feia pē ki te kāiga kātoa ʻo ʻUvea mo Futuna ʻe mamata mai ʻi te afiafi. Kua mahino atu Soane te ʻaluʻaga ʻo te kupu taki ʻo te felogoi ʻa tāua, ko he vaevae manatu mo fakahāhā ki te kāiga ia te ʻu lelei ʻo he laga gāue neʻe ke fakaʻamu ki ai pea kua lava ʻaki ia te ʻu tokoni ʻo te kautahi ʻaeni ko te ADIE. Kaʻe muʻa pē ʻanai Soane ʻo hata kausia ki ai, ʻe mahino kia au neʻe ke nofo fenua kehe, Falani mo Kaletonia, tuku mai pē ia he fakamatala ki ai. ʻIo, mālō ia Kasoa. Ko te koga leva ʻaeni ʻe ke fakalevaleva mai ai, neʻe ko au foki mo toku hoa neʻe ma maʻuli māua ʻi Falani. ʻE tupu pē te tō atu ki te tuʻa puleʻaga ʻaia ko te ʻalu atu pē ʻi te fakalogo ʻa te sōlia. Kaʻe tupu ai tamāua maʻuli ai ʻo laga gāue ai ʻo aʻu mai ki tamāua hoki liliu mai ki Kaletonia mo ʻUvea nei. Kaʻe koteā leva ia te ʻu faʻahiga gāue Soane neʻe ke tuʻulaki ʻi Falani? ʻI Falani neʻe au nofo sōlia ʻi taʻu 8. Pea ʻosi leva taku sōlia, pea au mavae leva ʻo gāue ʻi te sivili, ʻi te taki kamio pē ʻi te ʻu fenua ʻaia ʻo aʻu mai ki tamāua liliu mai ki Kaletonia. ʻI tou maʻuli ʻaia ʻi Falani Soane Holoia, koteā te tau ʻu sio neʻe ke nofo ai ʻi tou ʻuhiga ʻUvea, ʻe au talanoa atu ki te ʻu potu gāue pea mo te ʻu lelei foki ʻo te fenua? ʻIo, mālō ia Kasoa. Ko te maʻuli ʻaia ʻi Falani ʻe ko te ʻu koloa ia ʻe maʻu ʻi te fenua ʻaia ko te lelei ʻosi pē ia. ʻE ko he fenua lahi foki ia, pea ko te agaaga maʻuli ia ʻo te fenua ʻaia ʻe lakalaka ʻosi ia ki muʻa. Pea ko te ʻu faigamālie foki ʻaeni kia tātou ʻaeni ʻe Tō atu ki te ʻu fenua ʻaia, tāfito tātou ʻe olo atu ʻi te ʻu kiʻi motu ʻaenī hagē ko ʻUvea mo Futuna, ʻe kita poto foki te akoʻi ʻo te maʻuli, pea mo te fakasiosio ʻi faʻahiga gāue atu ʻe feala ke ʻaoga mai ki totatou fenua. Fakamālō atu Soane, neʻe kua ke nofo foki ʻi Falani, pea ke toe foki leva ki Niu Kaletonia, koteā tona tupuʻaga? Te tupuʻaga leva ʻo tama toe manatu ake ma toe liliu mai ki Kaletonia, ko te ʻuhiga fakafāmili pē. Koia neʻe tupu ai tama tō atu ki Kaletonia ʻo nonofo ai, ʻo kumikumi ai ki toma maʻuli ʻi te faʻahi alaga gāue pē, he mahino lelei pē kia koe Kasoa ko ʻUvea nei ʻe kei faifaigataʻa ʻi te kumi ʻa he kiʻi gāue, koia neʻe ma manatu ai muʻa ke ma ʻōmai muʻa ʻo tō mai muʻa ki Kaletonia ʻo kumikumi ai, lagalaga ai muʻa tama maʻuli ia muʻa pē hama toe liliu mai pē ki ʻUvea nei. Pea neʻe feafeaʻi te ʻaluʻaga ʻo takolua manatu kumi gāue ʻaē ʻi Kaletonia? Ko te kumi gāue ʻaē ʻi Kaletonia ʻe toe faigamālie foki he lahi te ʻu alaga gāue ʻe feala ke kita ʻalu atu ki ai. Pea ʻe mahino pē kia koe ʻi te kamata, ʻi te taʻi toe liliu mai ʻaia ki te fenua ʻaia ʻo tātou ʻe faifaigataʻa foki te toe laga gāue ʻaē. Koia neʻe ko te ʻu kiʻi faigataʻa pē ʻaia neʻe ma toe felāveʻi mo ia he mahino lelei pē ki te fenua ʻaia ʻe mole foki kita haʻu pē pea maʻu atu ai pē ha kita gāue, ʻe ʻi ai te ʻu hahaʻi neʻe maʻuli ai pea mo te ʻu hahaʻi neʻe fatogia ai ia maʻu ʻa tamāua ʻōmai, koia ʻaē ʻe faifaigataʻa pē ʻi te koga ʻaia kae ʻe faifaigaʻi pē ʻo aʻu mai lā ki tama toe liliu mai ki ʻUvea nei, ko te taʻu 6 lā ʻaia tama maʻuli ʻi Kaletonia neʻe faifaigaʻi pē ʻo lava pē ʻo maʻu tama kiʻi gāue ʻi ai mo te laga pē ʻo te maʻuli. ʻE mahino mai ia koe Soane neʻe fai hau ʻu kiʻi akoako gāue ʻi Kaletonia ʻi te faʻahiga gāue ʻaenī ʻo te fai kilime. Neʻe ko he ako mo he gāue pē ia neʻe ke ʻamanaki ki ai, koteā tona tupuʻaga? Ko te ako ʻaia mo te gāue ʻaia neʻe au ʻuluaki fai atu pē foki ʻi ʻUvea nei, he neʻe ko te ako ʻaia neʻe au kamata ai taku nofo ako ʻaia ʻi ʻUvea nei mo Kaletonia. Pea neʻe hoki au mavae atu leva ʻo solia, koia neʻe faifaigataʻa leva taku ia gāue ʻi te koga ʻaia. Kae toe faigamālie leva taku gāue ʻaia ʻi taku tama toe liliu mai ki Kaletonia. ʻO faigamālie kau gāue ʻi te kiʻi sosiete ʻo toe fakamāmālohi ai taku ʻu fakakaukau mo te ʻu gāue neʻe ʻaoga ki te ʻuhiga mo te gāue ʻaia. Koteā ia te ʻu meʻa maʻuhiga neʻe ke tāʻofi mai mai te ʻu gāue mo te ʻu akoako gāue ʻaia ʻi tuʻa puleʻaga, Soane? ʻUhiga mo te koga ʻaia ko te ʻu potu pē au tāʻofi ko te fakamālotoloto pē ʻaia ʻi te gāue. Pea mo te loto mālohi ʻi tuʻumaʻu pē he mahino pē kia koe ko te gāue ʻe faifaigataʻa foki tona fai. ʻI tona ʻu faʻahiga fakahoko ʻe faifaigataʻa kae tonu ke kita loto mālohi tuʻumaʻu mo fia fekumi foki ki te ʻu fia fakalakalaka ki muʻa foki ʻo te fia fakahoko lelei ʻo takita gāue. Pea toe faigamālie foki lā ki te ʻu temi ʻaenī ko ia te ʻu kiʻi formation mo te ʻu stage foki ʻe feala ke kita fakahoko mo fakamāmālohi ʻo takita gāue ʻuhiga lā mo te ʻu faʻahiga koga lā ʻaenī ʻe ke fakalavelave mai ai. ʻI Kaletonia mo Falani, Soane, ʻe tou lau pē ʻe maʻu te gāue mo te maʻuli neʻe kua ke nofo foki ʻi ai. Kae faifai mo hea, Soane, neʻe ke toe foki mai pē ki tou Moʻiʻone ʻo nofo fakaʻosi ai leva mo siʻou ʻohoana. Koteā te ʻu manatu neʻe ke nofo ai? Io, ko te koga leva ʻaenā Kasoa ke fakalavelave mai ai, ko te tupuʻaga leva tama toe liliu mai ai ki totatou fenua, ko te toe fia fai ai pē ʻo te maʻuli ia ʻo totatou fenua, he ʻe kita ʻeva pē ʻi fea mo fea, kae kita toe fia haʻu pē ʻo toe maʻuli totatou kiʻi fenua. Pea tona lua leva ko te kiʻi faigataʻa fakafāmili pē, koia neʻe toe fia fakalotomālohi ai tamāua ʻōmai ʻo maʻuli ai ki ʻUvea nei, pea mo vakavakaʻi ai foki he ʻu koga fēnei lā hagē lā ko te koga ʻaenī neʻe ke fakaafe mai au ʻi te afiafi ʻaenī mo kau foki ki te fakalagalaga foki ʻo totatou fenua. Neʻe hoki ke tau mai pē ki ʻUvea nei heʻeki faʻa fualoa ki ai ʻi te taʻu kua ʻosi, ʻi te māhina foki ko ʻApeleli, Soane. Neʻe feafeaʻi tau toe foki mai ai ki tou moʻi ʻone hili ia te ʻu taʻu ki ai neʻe ke maʻuli foki ai ʻi tuʻa puleʻaga? Tau toe liliu mai ai ki ʻUvea nei. Io. Ko tama toe liliu mai ai ki ʻUvea nei neʻe faifaigataʻa ʻi te kamata he mahino lelei pē kia koe Kasoa ko te laga gāue ʻa ʻUvea nei kei faifaigataʻa. Pea ʻe kita fakasiosio pē ʻi te ʻatu matani gāue ʻaenī kua tuʻu ʻe maʻu pē te gāue kaʻe kua lagi feʻauga pē mo te hahaʻi ʻo tātou lā ʻaenī maʻuli ʻUvea nei. Koia neʻe fai ai te kiʻi manatu ʻaenī e au mo toku hoa ke mālagalaga pē lā te kiʻi gāue ʻaenī kua mā nonofo ai mo lagalaga ʻo toma maʻuli pea mo tokoni ai pē ki te maʻuli laga gāue pē ʻaē ʻo te hahaʻi tātou ʻUvea mo Futuna. ʻE au toe fia liliu mai pē Soane ki te kautahi ʻaenī ko te ADIE, neʻe kua fualoa hau ʻiloʻi ia te gāue tokoni foki ʻa te kautahi ʻaenī? ʻEi, neʻe kua mahino pē kia au te tokoni ʻaenī ʻo te association ʻaenī ʻo te ADIE ʻi te ʻu televisio pē, pea mo tona foki ʻu fakanongono pē ʻaē ʻi te ʻu nusipepa mo te ʻu faʻahiga koga fēia. ʻE neʻe heʻeki mā faigaʻi leva ke mā hū ʻi te ʻu kole tokoni foki ki te ADIE. Kaʻe neʻe feafeaʻi ia te kolua ia maʻuli ʻaē ʻi tuʻa puleʻaga, neʻe mole feala ke kolua fakahoko ia te ʻu kole ʻaia ki te kautahi ʻaia, he ko te kautahi ʻaia kua logona pē ʻi te mālama nei? Io, koia foki, kailoa ia neʻe heʻeki fai he manatu fēia ʻi tamāua nonofo ʻi tuʻa puleʻaga, he neʻe heʻeki mā manatu foki ke laga hamā kiʻi gāue fēnei foki ke ʻaoga mai ai te association ʻaia. Io. ʻO feafeaʻi leva Soane te fakaʻaluʻalu ʻaia ʻo tau kole tokoni foki ki te kautahi, te ʻu pepa mo te ʻu felogoʻi neʻe ke faigaʻi ʻi te kamata ʻo ʻuhiga pea mo te kautahi foki ʻaenī? Io, ʻuhiga mo te kamata, neʻe faifaigataʻa tamā foʻufoʻu tau mai ai ki ʻUvea nei, ko te mahino pē kia koe Kasoa, ko te fale ʻaenī ʻo tātou lā ʻaenī, siʻi fale paʻaga ʻo tātou, ʻe faifaigataʻa foki te ʻu koga ʻaia tona fakaʻoi kia nātou. Pea neʻe koia neʻe mā kumi logo ai mo kole tokoni ai ki te ADIE ʻo tupu ai nei tamā abonné ai ia nātou. ʻO ke fai ai leva ia te ʻu pepa Soane ʻe tonu ke kātoa ki tau kole tokoni, neʻe fualoa ia tau ʻatali ke tō atu foki ia te kiʻi tokoni ʻaia? Io, kailoa ia neʻe mole, ko tona faʻahiga fualoa pē, ko te pipiki māhina kātoa pē, ʻe fakalogo foki ki te fakaʻaluʻalu ʻo te ʻu pepa, ʻi ai te tahi ʻu koga ʻe fakalavelave atu ia mai Kaletonia mo Falani, kaʻe ki tona ia vave ʻo tona fakahoko ʻe vave pē ia. Io. Ko ʻeni ʻe tā talanoa Soane ki te ʻu pepa foki ʻe ʻaoga ki te kole tokoni ki te kautahi. ʻE au tuku atu pē muʻa ke ke toe vaevae mai ki siʻi kāiga ʻe fia laga gāue, kaʻe heʻeki mahino ki ai ia te ʻu pepa ʻe ʻaoga ki te koga ʻaia. Io, ko te ʻu pepa pē ʻe ʻaoga ki te koga ʻaenī ʻuhiga mo te ADIE, ko te Te pasipō, ko te pasipō, fēia pē ki te ʻu pepa hagē ko te ʻu pepa fakamoʻoni ʻo hoki ta foʻi numelo neʻe kua ʻavahi he tahi faʻahi, ko ia pē ʻaenī ʻe tonu ke kātoa mai pē te ʻu pepa ʻaia ʻo ke nātou ʻiloʻi foki ke fakafaigafua foki te takita kole foki ʻuhiga mo te gāue ʻe kita loto ki ai. Io. Kua mahino pē ia ko te kautahi ʻaenī ko te ADIE Soane Holoia, ʻe tokoni kia nātou ʻe fia laga gāue pe ʻe fia toʻo hanatou kiʻi meʻa haʻele ʻe fakaʻavaʻava ki te hahaʻi fuli. Neʻe feafeaʻi mai leva Soane ia te kakano ʻo tau fakakaukau laga gāue ʻaē neʻe ke maʻu faigamālie mai ai ʻi te kautahi? Io, ko tona ʻuhiga ʻaenī ko te ʻuluaki toʻo ʻaē te tonu ʻaē ʻuhiga mo te laga ʻo te kiʻi gāue ʻaenī kua mā maʻuli ai. ʻE ʻaoga foki, ʻe lahi te meʻa gāue ʻe ʻaoga ki te gāue ʻaenī ʻe au nofo ai. Pea ko ia ʻaenī kua fai ai te manatu ʻaē ʻo mā kole tokoni ʻaē ki te ADIE he Ko te ʻu, ʻe maʻua foki ke kita fai hou kiʻi devis foki ʻo fakafuafua foki te tau paʻaga ʻo te ʻu meʻa gāue ʻe kita ʻaoga kita ʻo ʻuhiga mo takita gāue. Pea hoki kita ʻalu atu leva ʻo fakahā foki mo fakalavelave ai ki te ADIE ʻo ʻuhiga mo te ʻu kole tokoni ʻe feala ke tokoni mai. Pea neʻe ke fiafia Sioneholo ia ki te tokoni neʻe fai atu e te kautahi? ʻEi, neʻe fiafia ʻaupito he tona tupuʻaga ʻaē he kua au sio ki te fua mo te lava ʻo te koga neʻe au loto ki ai, neʻe au manako ki ai, pea au ʻiloʻi ʻe feala pē te ʻu koga ʻaē kita nofo hoha ki ai. Pea ko te faigamālie ʻaē ʻe foaki mai e te ADIE, ko tana fakafaigafuaʻi te ʻu tau paʻaga ʻaia ʻo ʻuhiga mo he faʻahiga gāue kita loto ki ai. Pea ʻe logo pē he tau paʻaga ʻe mālalo pe māʻoluga, kae ko tona fakafaigafua ʻaia ʻaē ʻe fai mai e te ADIE ʻi te ʻaho ʻaenī. Kua mahino mai Soane, ko tau laga gāue ʻe tuha tāfito pea mo te fai kilime, ko he ako neʻe ke fai foki ʻi tuʻapuleʻaga. Kua lolotoga haʻele nei ia tau kiʻi sosiete ʻi Halalo, koteā te ʻu faigamālie mo te ʻu faigataʻaʻia ʻe ke felāveʻi pea mo ia temi ʻaenī? ʻIo, ko ʻenī Kasoa, ko te ʻuhiga mo te gāue ʻaenī kua mā nonofo ai mo toku hoa. Kua haʻele lelei foki te kiʻi gāue he ko ʻenī foki kua fakaʻalu teitei taʻu kātoa pē tamāua tau mai ki henī, neʻe fai faigataʻa pē ʻi te kamata. Pea ko tana ʻu faigamālie pē ko te kama maʻumaʻu foki ʻo te ʻu kiʻi chantier ʻaenī mā nonofo ai. Pea ko te ʻu kiʻi faifaigataʻa pē mā felāveʻi mo ia ko te kehekehe pē ʻo te ʻu make ʻo te ʻu faʻahiga masini gāue ʻaenī ʻe mā gāue ki ai. ʻIo. Pea ʻi tau kiʻi sosiete ʻaenī Soane, ʻe mahino kia au ko koulua taumātuʻa pē ʻe gāue ʻi ai, ʻe au ʻamanaki kei lagi kamakamata feiā pē muʻa ia takulua kiʻi gāue. Mālō ia Kasoa. ʻEi, ko te koga ʻaenī kua lagalaga mo ʻaenī kua mā nonofo ai, kua lava ai pē te maʻuli, kae fakaʻamu pē ke hoko mai te ʻu taʻu ʻaenī ka haʻu, kua feala pē ke lakalaka atu ki muʻa mo vakai atu he faʻahiga fakasiosio atu pē ʻo te gāue ʻaenī kua laga. ʻO kaku mai lā ki te ʻaho ʻaenī ʻe tā palalau ai Soane Holoia, kua feala pē ke fakatau atu ni ʻu hahaʻi, pe ko ni ʻu sosiete kia koulua, pe ko te hahaʻi Halalo pē ia? Kailoa ia Kasoa, ko te koga ʻaenī kua mā nonofo ai ʻe fai tatau pē ia, ko te ʻu sosiete mo te ʻu hahaʻi pē ia ʻo ʻUvea nei ʻi kātoa kua fai kole tokoni mai pē ki te ʻu kiʻi gāue ʻaenī kua mā nonofo ai, pea ʻe mole gataʻaki pē te hahaʻi ʻo Halalo, ʻe fai pē ia ʻi ʻUvea nei kātoa. ʻIo. Soane Holoia, ko te vāhaʻa ka hoko mai ʻe kātoa atu leva ki ai te taʻu 10 foki ʻo te kautahi ʻaenī neʻe ke maʻu faigamālie ai ʻo feala foki ke laga ai ia tau kiʻi gāue. Koteā he ʻu manatu ʻe ke fia tuku mai ki te hahaʻi ʻo ʻuhiga pea mo te kautahi ʻaenī? ʻIo, ko te koga leva ia ʻaenā Kasoa ʻe ke fakalavelave mai ai, ʻe fia tuku atu pē he fakalotomālohi pē ia ʻo te hahaʻi ʻo ʻUvea mo Futuna ʻe nātou nofo mo ni ʻu laga gāue pe ko he ʻu faʻahiga fakakaukau mo fakalakalaka ki muʻa ʻo te maʻuli ʻa tātou ʻaenī ʻi ʻUvea mo Futuna, ke nātou ʻaua tanatou tuʻania ki te ʻu faʻahiga koga alaga paʻaga ʻe feala ke nātou felāveʻi mo ia, ke nātou lotomālohi pē ʻo fakalavelave ki te association ʻaenī ko te ADIE. He au mahalo pē ʻe lagi feala pē ke maʻu he tokoni feʻauga ʻo ʻuhiga mo te ʻu laga gāue ʻe feala ke nātou nonofo mo ia. Ko te fakafetaʻi pē leva kei toe ke fai atu Soane Holoia, ʻi te ʻaluʻaga ʻo siʻau loto māfana foki ke ke haʻu pē ʻo vaevae ni ʻu mālama ʻe feala ke ʻaoga kia tātou tatau, tāfito nātou ko te hahaʻi ʻe fia laga gāue ʻi ʻUvea nei pea mo Futuna. ʻE au tuku atu leva Soane Holoia, naʻa ʻi ai pē ia hau fakaʻamu ki te hoko atu ʻo te kautahi ʻaenī ko te ADIE ʻi ʻUvea nei mo Futuna. ʻIo, ko he faʻahiga fakaʻamu pē ia Kasoa, ko te fakaʻamu pē ia ke tuʻumaʻu ai pē te tokoni ʻo te association ʻaenī ki te kāiga fuli ʻo ʻUvea mo Futuna ʻe nofo mo ni ʻu fakakaukau pea mo he ʻu fakaʻamulaga gāue ʻo ʻuhiga mo te fakalakalaka ki muʻa pē ʻo te maʻuli fakaʻekonomika ʻo totatou fenua. Les bienvenus à vous qui venez de nous rejoindre sur le plateau de Talanoa. Ce soir, nous poursuivons avec lʻémission de l'ADI proposée aux différents porteurs de projets sur notre territoire à lʻoccasion des 10 ans de cette association à Uvea et Futuna. Nous avons le plaisir ce soir de recevoir sur notre plateau Monsieur Holoia Soane, installé dans le village de Halalo, au sud de Wallis. Bonsoir, Monsieur Holoia, et merci de venir sur notre plateau. Bonsoir, Kasoa Gali, ainsi que bonsoir aussi à tous les téléspectateurs qui nous regardent ce soir. Vous faites partie des clients de l'ADI et vous avez souhaité monter votre petite entreprise par le biais du microcrédit proposé par l'ADI, par cette association. Mais avant de parler de tout ça, Monsieur Holoia, vous avez dʻabord vécu en métropole et en Nouvelle-Calédonie. Quʻest-ce que vous retenez de ces expériences passées à lʻétranger ? Ce que je ressens surtout par rapport à la vie à lʻétranger, cʻest surtout lʻexpérience de vie, savoir sʻoccuper de soi-même et aussi toujours chercher à évoluer professionnellement et aussi dans la vie. Des années passées à lʻétranger, Monsieur Holoia, vous revenez avec une expérience et une autre vision de la vie différente de celle-ci. Pourquoi revenir sur le territoire ? Le fait de revenir sur le territoire est avant tout déjà un peu le mal du pays. Et aussi revenir aussi pour pouvoir apporter cette expérience-là vécue à lʻétranger et pouvoir le partager aussi ici, dans nos îles. Vous êtes arrivé sur le territoire en avril 2018 et 2 mois plus tard, vous partez déjà à la conquête dʻemploi. Ceci dit, vous avez fait appel à l'ADI, l'Association pour le droit à lʻinitiative économique. Comment avez-vous connu cette association ? Lʻassociation est connue déjà mondialement et par le biais de la publicité. Et cʻest pour ça quʻon a décidé de choisir de partager cette expérience quʻon vit actuellement avec l'ADI. Pourquoi avoir fait appel à l'ADI plutôt quʻà la banque, Monsieur Holoia ? L'ADI plutôt que la banque, cʻétait plutôt pour une facilité dʻaccès au microcrédit, en sachant bien que les établissements bancaires ne sont pas très faciles dʻaccès pour ce genre de microcrédit. Donc, il faut savoir que les établissements bancaires demandent beaucoup plus dʻéléments et de renseignements. Et sur notre île, les démarches prennent beaucoup plus de temps que par rapport à l'ADI. Et pour vous, l'ADI, quʻest-ce que cʻest ? Pour moi, l'ADI, cʻest une facilité dʻavoir accès à un microcrédit pour un projet quelconque et faciliter justement à pouvoir encourager et à développer des projets quelconques. Ceci dit, pour vous prêter en quelque sorte une mise de démarrage pour votre projet ? Bien sûr, cʻest un début de démarrage pour notre projet parce que, en sachant que pour démarrer un projet, il est très difficile aussi financièrement de créer et de pouvoir se projeter sur quelque chose. Donc le microcrédit ouvre une facilité à pouvoir démarrer un petit projet. Et quelle démarche, Monsieur Holoia, avez-vous fait pour obtenir lʻaide de cette association, justement ? Les démarches, cʻest déjà se renseigner au niveau des différents documents à fournir et aussi des renseignements. Et aussi leur donner aussi des renseignements, surtout sur le projet quʻon veut développer, en fait. Vous avez donc rencontré un permanent ou une permanente de l'ADI ou une bénévole expérimentée qui a monté votre dossier de prêt, ensuite examiné en comité de crédit qui accordera ou non les fonds sollicités. Dʻaprès vous, monsieur Holoʻia, de quoi porte principalement lʻexamen du dossier ? Lʻexamen du dossier se porte principalement sur, par exemple, lʻidentité de la personne. Ensuite, les différents, enfin, déjà un détaillé du projet quʻon veut exercer. Et aussi bien sur tout ce qui est renseignement bancaire, sʻil y a eu des comptes dʻouverts, enfin, à lʻextérieur du territoire. Donc, concrètement, sur les motivations de la personne et sur sa capacité à être autonome. Exactement. Dʻaccord. Vous nʻaviez donc pas eu de problème pour lʻanalyse de votre demande de financement, monsieur Holoʻia ? Non, pas du tout. Je pense que tout sʻest passé assez rapidement. Et une facilité aussi de traitement justement pour le départ de notre projet. Vous êtes porteur de projet dans le domaine de la climatisation à Wallis et Futuna, monsieur Holoʻia. Pourquoi ce domaine ? La demande est grande actuellement sur le territoire ? Pourquoi ce domaine ? Déjà, jʻai décidé de développer ce domaine-là parce que cʻétait ma formation initiale ici au départ. Et oui, sur le territoire, oui, il y a une très forte demande au niveau de lʻutilisation des climatiseurs. Vous avez suivi des formations en Nouvelle-Calédonie, monsieur Holoʻia, dans ce domaine. Et quʻest-ce que vous retenez de cette expérience professionnelle ? Par rapport à cette expérience professionnelle, je retiens beaucoup, bah, déjà, la diversité du travail par rapport à notre île. On a facilité à accéder à des différentes techniques de travaux quʻon ne retrouve pas forcément ici sur le territoire. Et aussi le sérieux et puis la persévérance dans le travail. Expliquez-nous en quelque sorte en quoi consiste vraiment ce domaine de climatisation, les différents travaux que vous pouvez effectuer, les installations et tout. Dans le domaine de la climatisation, il y a surtout, enfin, il y a déjà la pose et lʻinstallation du système. Et il y a aussi un suivi dʻentretien qui se fait régulièrement en fonction de lʻutilisation, tous les 4, 6 mois. Et comment ça se passe maintenant pour votre petite entreprise, monsieur Holoʻia ? Ben, pour notre entreprise actuellement, ben, tout se passe très bien. Cʻétait un petit peu difficile au départ parce qu'il fallait le temps de se faire connaître et dʻobtenir un peu quelques clients. Mais maintenant, ça va un peu mieux et on souhaite que ça continue. Et vous nʻavez jamais pensé, monsieur Holoʻia, à monter une petite entreprise en France ou en Nouvelle-Calédonie ? Et pourquoi Wallis et Futuna ? Non, lʻidée ne mʻétait pas venue à développer cette spécialité à lʻétranger. Et le pourquoi de lʻexercer ici à Wallis et Futuna, cʻest que déjà, il y a une très forte demande ici sur notre île et on est dans des pays chauds, donc la climatisation reste un confort quand même ici sur Wallis et Futuna et voilà le souhait de monter ce projet et de pouvoir lʻexercer ici sur Wallis. Le 26 mars prochain, monsieur Holoʻia, nous fêterons les 10 ans de lʻADIE sur le territoire. Quʻest-ce que vous espérez pour son 10e anniversaire en tant que client de cette association ? En tant que client de cette association, je souhaiterais encourager toutes les personnes porteurs de projets, quel que soit le projet quʻils souhaiteraient porter, à ne pas hésiter à faire appel à lʻADIE pour pouvoir justement réaliser ces différents projets qui sont très bénéfiques et qui pourront aussi aider au développement économique de Wallis et Futuna. Maintenant que vous êtes revenu sur Wallis et Futuna, monsieur Holoʻia, quʻest-ce que vous pensez du marché de lʻemploi ? Par rapport au marché de lʻemploi ici à Wallis et Futuna, je pense qu'il y a beaucoup de choses à développer encore. Jusquʻà maintenant, le marché de lʻemploi reste encore assez faible ici sur Wallis. Et jʻespère que le territoire et toutes les autorités compétentes pourront essayer de mettre en place des organismes ou des structures qui pourront justement aider à développer différents domaines dans le domaine de lʻemploi. Et justement, quand on parle de la vie économique à Wallis et Futuna, monsieur Holoia, quʻest-ce que cʻest pour vous ? Je pense que la vie ici à Wallis et Futuna est très chargée coutumièrement et je pense quʻil faut que les gens, les personnes développent un peu plus, développent un peu plus et quʻils aient le courage et la persévérance de développer des projets. Et sur quel secteur principalement, monsieur Holoia ? Tous les secteurs sont aptes à développer ici sur Wallis et Futuna. Vous pensez à quoi ? Je pense à plusieurs domaines, par exemple dans le domaine du tourisme, dans le domaine de lʻagriculture. De lʻagriculture aussi qui se fait actuellement et aussi dans dʻautres domaines aussi qui... La pêche. La pêche aussi et lʻartisanat, tout ça. Tout ça, lʻartisanat qui permet justement de diversifier un peu les différents domaines à développer ici sur nos îles. Monsieur Holoia Soane, merci dʻêtre venu sur le plateau de Talanoa pour nous témoigner de lʻaide de lʻassociation concernant les personnes souhaitant monter leur propre entreprise comme vous en ce moment. Un dernier mot, monsieur Holoia ? Oui, je souhaiterais encourager toutes les personnes porteurs de projets à ne pas hésiter à porter leur projet à terme et faire appel aussi aux organismes comme lʻADIE pour pouvoir les soutenir dans leur projet. Et cʻest vrai quʻil est très difficile encore à Wallis et Futuna de oser à développer des projets, mais cʻest pour cela que jʻencourage toutes ces personnes-là qui nʻhésitent pas à aller, à porter leur projet jusquʻau bout et voilà. Un petit mot, monsieur Holoia, pour la jeunesse du territoire. On dit souvent que cʻest lʻavenir de Wallis et Futuna. Oui, pour la jeunesse de Wallis et Futuna, donc, cʻest vrai que la jeunesse tente toujours à partir, à essayer de voir autre chose en dehors de nos îles. Mais je les encourage surtout à persévérer dans les études et aussi à chercher à se former et à sʻexpérimenter, justement, que ce soit en métropole ou en Nouvelle-Calédonie, et les encourager aussi à revenir ici sur nos territoires pour pouvoir justement développer des projets comme les projets que je développe actuellement ou autres, et à participer aussi à développer nos îles. Et faire appel à cette association, lʻADIE. Exactement, ne pas hésiter à faire appel à lʻADIE parce que ils peuvent nous donner lʻopportunité à porter des projets intéressants. Merci, monsieur Holoia, et bon vent à votre petite entreprise. Merci, Kasoa. ʻE tou hoko atu kāiga pea mo te mako fakatahi ʻa te foʻi meʻe ʻaenī ʻa Vaisei ʻi te palokia ʻaenī ko Sigave, neʻe tā ia ʻi te ʻaho 14 ʻo Sulio ʻo te taʻu 2009. La suite de votre émission avec la chorégraphie de groupe du village de Vaisei dans le royaume de Sigave à Futuna, qui sʻétait passée lors du concours de danse traditionnelle du 14 juillet 2009. En voici un extrait. Manatuʻi vous propose maintenant de revenir sur ces archives de Wallis et Futuna la Première, qui vous propose de revoir cette visite du préfet Xavier de Furst à Futuna, qui avait été accueilli par les chefferies respectives de Alo et Sigave. Nous sommes en 2005. ʻE tou hiki mai leva ki te ʻu logo mo pā ki taʻofi ʻo te pilo talalogo, ʻo ʻuhiga pea mo he folau ʻahiʻahi ʻa te kōvana Xavier de Furst, neʻe ko te taʻu 2005 ʻaia. Neʻe fakatalitali le folau ʻa Kōvana Aivele e le potu fakaʻaliki ʻo le puleʻaga ʻo Alo mo le kau faituʻulaga ʻo Futuna ʻi le puleʻaga mo le politike. Ko aga pe folau fuli ʻe kaku mai ki ʻotatou motu ʻe ʻuluaki fakafelāveʻi ke mamalu fakafenua. ʻI le puleʻaga ʻo Tuiʻagaifo neʻe fakatalitali le fanoga ʻo Kōvana ki le kava fakasau neʻe fakaʻalikisia e Xavier de Furst ki suʻa kava tapu ʻo Tuiʻagaifo. Ko le fia fakasaki e teia le fia pipiki tuʻumaʻu ki Falani, tia ke lotou fakatasi gaʻoi feʻalofani mo fetokoiʻaki. Ko le suʻa kava lenei ʻo le agaʻifenua. Ko le ʻuluaki manumanu ai ʻo Futuna nei, ko le kava fakasau Tuiʻagaifo. Neʻe feala ke ʻalofa Tuiʻagaifo ʻo fakataga lenei suʻa kava fakaʻaliʻaliki lenei ʻo ʻona ʻo fakafelaʻaki ki te potu kau ʻaliki la, fakatalitali ai le kaku mai lia Kōvana ko le fakafofoga ia ʻo le puleʻaga Falani. Neʻe leʻese fia masau gaʻoi le Kōvana, talie kiate ia ko lana folau atu ʻo fakafelāveʻi mo latou taki ʻo le fenua ʻi le fiafia. ʻI lona anoʻaga leia ʻe leʻese se matala ki le katoa ʻo tosi gaʻoi ʻo le telituale mo le anoʻaga ʻo le nofo ʻi ʻotatou motu. Koga ʻe fakaʻamu tafito ki ai ke lotou fulisi le pasina ʻo gaʻoi ʻi le tokomalie mo fetokoiʻaki. ʻE leʻese ko se neʻa ke tou fakamuʻamuʻa leia gaʻoi, talie ʻaoga kia latou ala. Ko le potu ʻe kau loto ki ai ke fakatatau le maʻuli ki ʻUvea mo Futuna, talie ko le telituale ʻe tasi. Neʻe fakalaka Xavier de Furst ʻi le tanuma ʻi Lalotilo ʻo fai sana fakaʻapaʻapa ki le kapolale sefe Patelise Falevalu. ʻI lona anoʻaga leia ʻi le masina ʻo Novepeli, neʻe taʻia ai Falevalu mo ʻona fitaina solia Falani ʻi Côte dʻIvoire ʻi Afelika, neʻe gaʻoi ai Xavier de Furst ʻi le pilo fakaminisitele ʻo le tau. Neʻe fakaʻamu Kōvana ke fakafelāveʻi kia Patelise ʻi tanuma, ti mo fakafelāveʻi ki lona famili, ʻo fakasaki ia latou ʻe fia neʻeneʻe Falani, talie neʻe lotou mate ke maʻua le tokomalie. ʻE maʻuiga kiate au ʻi loku ʻuiga tagata solia ʻafea, talie ko le ʻuluaki fanau lenei ʻo ʻUvea mo Futuna kua mate ʻi le tau. ʻI le puleʻaga ʻo Tuʻi Sigave neʻe leʻese toe keseʻa le fakatalitali ʻo le fakafofoga ʻo le puleʻaga Falani. Neʻe toe teuteuʻi ia le kau fakatalitali ʻo lona fanoga mo lona ʻavaga, ʻo fakaʻamu le ʻaliki sau mo lana kau ʻaliki ke manuʻia lana tau fenua, tia ke tou gaʻoi fetokoiʻaki mo feʻalofani. Ko le kaku mai le ʻaliki Kōvana ʻi le ʻaso nei, ʻe fiafia loku loto talie ko lana ʻau fakafelāveʻi mai ki le puleʻaga sau ʻo Sigave. Kaʻe ki neʻa fuli ʻo le potu ʻo le soko atu ʻo le gaʻoi, matala kau toe liliu mai Kōvana ʻi se temi ʻo soko atu ai ia talaga ki gaʻoi, ʻo faʻasiga neʻa fuli ʻo le maʻuli fakatelituale. Kaʻe ki le ʻaso lenei ko le ʻaso fakafelāveʻi ʻo le fiafia ʻi lana kaku mai ki le motu ʻo tatou. ʻI le toʻotoʻoga fakapuleʻaga ʻi Vasavasa, neʻe sua le Marseillaise e fanau ʻo Futuna ʻe nofo malolo ʻi foyer ʻi Nasaleti. Mole kei pulipuli kia koutou kaiga ʻi te felia ono fuli ʻe tou kumi logo ai ki totatou fakaʻosi vahaʻa fakatahi pea mo Velonika Togiaki. Velonika, malo pe siʻau kataki, ʻe mo tou fagono atu. ʻIo foki, malo Kasoagali ia siʻau kataki, ʻo feia leva ki te kaiga ʻe mata mai te afiafi, malo takotou kataki. Ko ʻeni leva ia logo ʻe feala ke maʻu mai ki te fakaʻosi vahaʻa ʻaeni, ʻe kamata ʻaki pe ia te logo ʻaeni he kua mahino kia koutou kaiga, kua tuʻu hoha ia te fenua ki te toʻotoʻoga fakafenua ʻe fakahoko anai ʻi te Tominika ka tuʻu mai ʻaho 14 ʻo Malesio. ʻE fakanofo ʻepikopo ai ia Patele Susitino Sione Poe. Koia la ʻe fakahoko anai ia te ʻu ako hiva fakaʻosi ʻa te kau tupulaga ʻo ʻuhiga mo te toʻotoʻoga fakafenua ʻaia ʻi te afiafi ʻaeni ʻo kamata atu ʻi te hola whitu vaelua ʻi te ʻekelesia fakaʻepikopo ʻaena ʻo Mataʻutu. Pea ʻe ʻahiʻahi fakaʻosi leva ia te toʻotoʻoga tapu ʻaeni ʻi te moe ake ʻapogipogi, fakatahi mo te faʻahiga tapu katoa ʻo kamata atu ʻi te hola 8 uhu. Pea ko te toʻotoʻoga fakafenua ʻaeni ʻo te fakanofo ʻepikopō ʻe fakahoko anai ʻi te Tominika ka tuʻu mai, ʻaho 24 ʻo Malesio, ʻi te hola 7 uhu ʻi te ʻēkelesia fakaʻepikopō ʻaē ʻo Matāʻutu. Pea ʻe kotou muliʻi fakahagatonu mai anai kāiga ia koga fuli ʻaia ʻi te televisio ʻo feia ʻi te laini ʻo te neti pea mo te latio. ʻE hili pē anai ia te toʻotoʻoga ʻo te misa, pea fakahoko ia te kava, ia te kātoaga pea mo fakafiafia ʻo ʻuhiga pea mo te ʻaho. Pea ʻo tupu ko te misa tahi ʻi te Tominika ka tuʻu mai ʻi te ʻēkelesia fakaʻepikopō, ʻe fakahā atu ʻi heni kia koutou ko te kāiga ʻo te palokia ko Muʻa, ʻe fakahoko anai ia te ʻu misa ʻo te Tominika ʻi te Moea ki ʻapogipogi, ʻo kamata atu ʻi te hola 4 vaelua, tatau pē ʻi te ʻēkelesia ʻo Sagato Sosefo, mo ʻaē ʻo te ʻēkelesia ʻo te Mafu Taputapu ʻi Fugaʻuvea. Pea ʻe fakaʻosi atu leva Kasoagali ia te ʻu logo ʻaki ia te fakamanatu atu ki te mātuʻa maʻu fānau ʻo te ʻu kalasi 4 ʻo te kolesio ʻo Teʻesi Finemui, ia takotou fono maʻuhiga ʻe fakahoko anai ʻi te Moea ki ʻapogipogi, ʻo kamata atu ʻi te hola 8 uhu ʻi te kolesio pē. Ko ʻena la Kasoagali ʻo feia ki te kāiga ʻe mamata mai ʻi te afiafi, ia te kātoa atu ʻo logo neʻe feala ke tou fakatahi ki ai ʻi te fakaʻosi vāhaʻa. Fakamālō ki siʻi koe ʻena Velonika Togia ki te ʻaluʻaga ʻo te kumi logo ki siʻi kāiga ʻe haga mai. Ko ʻeni leva ia te māholo ʻa te tama lotu mo Sagato Tuiseka, ʻe maʻuli fakafāmili moʻo fakakoloaʻaki pē ʻo te ʻofa ake lahi kia koutou ko te ʻu fāmili ʻUvea mo Futuna ʻe mamata mai. Cʻest presque la fin de notre émission Talanoa. En attendant, je vous laisse avec cette formation Tama Lotu, originaire de Futuna. Cʻest parti. Tuku kau hiki muʻa le maʻuli ʻo le fāmili ʻe faigataʻa. Tau lekaleka mei le kamataʻaga, ʻauloa ki tamana mo le tinana. Kaʻe ʻauloa le temi mo ʻona koloa ʻo maumauʻi. ʻO veuki te maveteʻi le maʻuli fakafāmili. ʻEi ʻAtua Tamana Mafimafi, ko le asakuaga kua veli. Tio mai ki loku fāmili, ʻAleia kua tau mo le fili. Tau tuʻu ʻo tio ki muli ki le kamataʻaga ʻo le maʻuli. Naʻa ʻi ai ni faigataʻaʻia, naʻa ta fetaulaki ti mo ia. Logo le mativa ʻo le maʻuli, ka naʻa ta nofo ʻi le fiafia. Ko na loa ʻo ta koloa, naʻa faifai tasi ai taua. ʻEi ʻAtua Tamana Mafimafi, ko le asakuaga kua veli. Tio mai ki loku fāmili, ʻAleia kua tau mo le fili. Sopo le laʻa ti kau fesili. Ko le asakuaga kua veli, ʻaso katoa ʻe se gū mai. Kae galo fakalologo faʻi. Ko le ʻae ke ʻitaki ai, kae se ko sau aga masani. Aga lepa aga ʻo kakaʻi. Tupe vau ʻi le fealofani. ʻEi ʻAtua Tamana Mafimafi, ko le asakuaga kua veli. Tio mai ki loku famili. ʻAle ia kua tau mo le fili. ʻAle ia kua tau mo le fili. Et cʻest ainsi que Talanoa vous tire sa révérence pour cette semaine. Merci de votre fidélité. Notez que votre quotidien Talanoa reviendra lundi prochain à 18 heures avec Marianive Kulikovi. Bonne soirée à tous, dʻavance un excellent week-end. Prenez bien soin de vous. À bientôt. Kua ʻosi atu leva kāiga ia te Talanoa ki te vahaʻa katoa ʻaenī, fakafetaʻi pē ki te ʻaluʻaga ʻo te tuku mai ʻo te falala. Toe fakafetaʻi ʻi heni kia nātou neʻe tokoni mai foki siʻi fakahoko ʻo te gāue. Ko te vahaʻa ka hoko mai ʻe kotou fakatahi leva pea mo Marianive Kulikovi ʻo kamata atu ʻi te hola 6. Ke manuʻia te afiafi pea mo te fakaʻosi vahaʻa kia koutou tatau, levaleva kae tō age lā, ʻofa atu.